Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia Garotin Formula channel-ona. De, sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksoa. Dakemingna, mijalni first round-de batao kal·achim, 50-ko kal·amo, 50. Dakemingna second round-ode 25. Dakemingna da·ode joljol da·alna on·angaignok. Da·alni tarikde 2 tarik, ja 4, 2024. Dakemingna da·alde anga na·simangna joljol house aro ending-ko on·angaignok, joljol somaiko ta·rakrikemingna, ta·rake na·simangna number-rangko on·ataignokne. Da·alna house-de 7 house, 2 house ne. Dakemingna ending-de 4 ending aro 9 ending. Ianikon na·simang da·alde name dake tarie kal·bo, 49, 94, 72, 27, 74, 47, 79, 97, 24, 42, 29 aro 92. Ianiko na·simang tariemingna kal·bo. Aro da·ode anga na·simangna direct number-ko on·atgen. 27, 05, 52, 80. Iarangoniko na·simang ulta bulta dake kal·bo, na·simangni target donggenchim ong·ode hit ka·eba kal·ataibo, da·o screenshot ka·e ra·bone. Joljol hit number-ko on·angaignok. Hit number 79, 85, 16, 13. Iarangoniko full hit ka·e na·simang kal·bo. Da·alde iasan ong·aigen, anga chart-niko skiatna gitade somairang choljokjaha, unigimin anga knaloni chart-rangoniko aro maidake number-rangko kal·na gita nanga. Na·simang nigrikemingna kal·aibojok, da·alde iasan, iarangoniko hit ka·e na·simang kal·na gita man·gen ne.